Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirim şansora karşımda. Hem teklif etmää isteerim sizä dä, saygılı dostlar, büün dä bizimnän birliktä vakıdınızı geçiräsiniz. Çünkü çok önemli bir tema büün açıklanacek studiyamızda. Çok faydalı hem, deyelim, ölä bir tema, angısı baalı gagauzluklan, gagauz dilininnän. Hepsinizä bizimnän birliktä kalınız. Bir-iki kıpımdan sora genä studiyamıza döneriz. Saygılı dostlar, söledim, bir tema, angısı baalı gagauzlarlan hem gagauzluklan. Büün gururuz onunnan, ani gagauzlar anıldılar bütün dünneyä, hem gagauzlar meraklandırdılar başka millettä insannarı da aaraştırmaa, gelmää, görmää, açıklamaa hem, elbetki, yazmaa. İsteerim sölemää, ani büünnerdä kendi duuma gününü nışannayaceydı bir anılmış türkolog, bir anılmış lingvist, angısı koydu kendi kuvedini, kendi yaşamasını gagauzlara deyni. Kendisi gagauz diildi, ama pek çok yaptı gagauz halkı için, gagauz dili için. Kendi sıradakı duuma gününü nışannayaceydı Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya, büün aramızda yok, ama Gagauziyada var ölä insannar, angıları büün var nicä akıllarına getirsinnär hem annatsınnar bizä bu insan için, onun yaptıkları için, onun sözleri için. Büün bizdä musaafirliktä bulunêr Dmitriy Karaçobanın adına Milli gagauz tarih hem etnografiya muzeyin öndercisi Lüdmila Marin. Zaman hayır olsun, Lüdmila Dmitrievna, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, Alönuşka. Saa olun, ani teklif ettiniz. Lüdmila Dmitrievna, söledim, ani Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya diildi gagauzka, o ruskaydı, ama kendi yaşamasını koydu gagauzluun altarına. Gagauzları aaraştırmak, gramatikayı aaraştırmak, kiyatları tiparlamak, bunnar hepsi, bu çalışmalar yapıldılar Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaylan. Siz bu insannan ne zaman, ne soy tanıştınız? Bilerim, ani programa taa başlamadan Lüdmila Dmitrievna söledi, benim adım olaceydı başka türlü, ama kısmetmiş Lüdmila koysunnar benim adımı. Başlayalım o zaman bundan. Başlayacam birazcık hali taa uzaktan. Zerä Karaçobanın buluşması Pokrovskaylan oldu Beşalmada 57-ci yılda. Tanıştılar onnar o beterä, ani Pokrovskaya gelmişti aaraştırmaa folkloru küü içindä. Da bunu annayıp, Dmitriy Nikolaeviç kendi peetlerini, tefterciini peetlerinnän ona tölä yavaşçık vermiş, o baksın. Da açan taa ilk sıraları, Pokrovskaya nicä sora sölärdi, taa ilk sıralardan annamış, ani burada var talant, ama o talantı lääzım temellemää. Da ona demiş, ani yakışarsaydı, gir üürenmää literatura, edebiyat institutuna. Da Karaçoban sesleer onu, da 58-dän 64-cü yıladak o üürener. Da olêr büünkü günädäk dä, söleyim, ani o kalêr gagauzların arasında tek profesional şair, poet, peetçi. Zerä yazıcı büün var çok insan, hepsicii dä üürenmiş, hepsicii kendi bazasını nesoysa kabletmişlär. Ama ölä, ani üürenmää şiirin temelini, nicä peetlär kurulêr profesional uurunda, onu üürendi Karaçoban. Da açan sora, evlendiktän sora, sıra geldiydi ad vermää Karaçobanın ilk uşaana. İlktän sordu Pokrovskaya, var mı nicä adını uşaan koyalım Lüsä. Demiş, beenärseydiniz, kayıllık vererim, ama sizdä var adet, nunaların adı veriler. Da Dmitriy Nikolaeviç doldurup ceplerini semiçkalarlan gider krestniţasına da sorêr, diilsiniz mi, karşı, inkär etmeyeceniz mi, herliim adını bölä koyarsaydık. O doorudan, o sormadı, nicä hal, o kapudan söledi kendi neetini. Da nunamız, halis nunamız dedi, ani siz onu bakaceniz, siz onu büüdeceniz, sizin elinizdä uşak olacek, nicä beenersiniz, ölä ad da veriniz. Da büünkü gün, büünkü hiç olmamış bir dä şüpä, nesoy adta da Te büündän-büün Lüdmilayım, Lüseyim, ama kendim buluştum onunnan çok sora. Çok sora. Ne soy ilk sıra gördüynän bu insanı, ne soy tuttunuz aklında o ilk süreti, ani gördünüz? Ne soy bir insan? Telefondan biz lafedärdik. Taa ileri telefonnan. Sora portretlän çok, video, kino çok gördük, Pokrovskaylan baalı. Ama seftä, açan bän bitirdim dokuz klas, bän bitirdim 10 klas, kardaşım da bitirdi edi klas. O zaman bilinmärdi, nicä olacek ileri dooru yaşamak da, 77-ci yılda bobamız götürer bizi, yapêr bizä bir tur. Götürer bizi Leningrada, götürer bizi Moskvaya. Moskvada göreriz o edebiyat institutunu, gezeriz o, oturêrız o slemgelerdä, dışarı slemgesindä, neredä o oturardı. Gezdik o sokaklarda, neredä o düşünärdi. Leningradta da gezdik, gittik Pokrovskaya, onda kaldık. Da Pokrovskaya, te o zaman bän onu seftä gördüydüm. O kadaradık açık insan. Bän yaşamamda çok açık insan gördüm. Benim taa çoyu açık insannar bana, benim yoluma tölä düşer. Ama onun o ilk bakışı, ilk, bän dä pek, pek dalgalandım da, o benim dä büündän-büün onun o bakışı benim gözümün önündä. Nicä o bizi karşıladı, nicä o bizä sevindi, ürektän sevindi. Zerä o bizi sayardı nicä nuna, nicä kumiţa. Bana kumatriyaya o gelmedi. Ama tanasının kumatriyasına o geldi. Da gelmiş, o gecä oturmuşlar sofrada, yapmışlar açan kumatriyada. Sora hiç durgunmêêr bir erdä, poezdä gider dä döner dooru Leningrada. O geler maasuz tanasının kumatriyasına. Siz Lüdmila Aleksandrovnanın kuvedini bir koruyucu ayoz olarak duyêrsınız mı acaba? Bän şindi bekim fasıl görünecäm, ama bän görerim düşlerimdä, düşlerdä dä nasaatları kablederim bobamdan da, anamdan da, siirek, ama görerim nesaydı Lüdmila Aleksandrovnadan da. Onun yaşamasında da oldu birkaç kuryoz olay, oluşlar. Açan bän ona dedim, deerim, yakışarsaydı, bän, nesä bän yapabileyim. Da o bana dedi, ne sän yapabilecän doktora? Nesoy sän doktorı, bilim doktorı var nicä koruyasın. Onun var kendi kuvedi, hiç kahırlanma. Ama geçti bir parça vakıt da, akına, ani benim dä yardımım lääzım oldu da, şükür, şükür, ani ölä uydu da o da, o tanıdı, ani, nicä, hiçbir el uzatmasından da diil lääzım dönmää. Zerä akına, ani o çok işledi, çok yazdı. Da açan gagauz yazısının 50-ci yıldönümüydü, o zaman o yazdıydı büük bir aaraştırma, büük bir aklına getirmäk. Da vermişti onu burayı Gagauziyaya. Da vermiş, yapmıştı onda beş ekzemplär. Üçünü vermiş. Da kimä o vermiş, hiç kimsecii tiparlayamadı. Bildirmedi bu işi. Onnar verdilär, neresi tiparlamadı. Kimsecii aldırmadı üstünä. Neçin ani orada insan açık. Onun yok ikiüzlülük, onun yok yalanı. Da orada vardı momentlär, neredä var nicä demää, var nicä küstürsün kimisiydi. Da ileri yoktu ölä, ani te skaner, bän aldım da bütün teksti hendän nabirat ettim, nesä, peçat ettim da aldım onun sade iki abzatstan iki cümlesini. Da verdim, nesä verdim da, taa Marinov Dmitriy Vladimiroviç, gazetada «Вести Гагаузия», «Комратские вести», нет, «Вести Гагаузияда». İşlärdi. Da o tiparladı, da Pokrovskaya açan yolladım, o daje bulmadı da, ne oradan kaybeldi, nesoy cümlelär oradan yok oldu. Ama te, şükür, ani te oldu bu iş da, o aaraştırma çıktı üzä. Da o insan onu okuyabildi, insan onunnan tanışabildi. Lüdmila Dmitrievna, bän isteerim sölemää, bizim siiredicilär dä bilerlär olmalı. Bän inanêrım, ani bilerlär, kim o Lübov Aleksandrovna Pokrovskaya, ama isteerim sölemää, ani üçüncülää tekrarlanêrım büünkü programada, ani Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya diildi gagauzka. O ruskaydı. Hem yaşadı, çalıştı taa çok Rusiya devletindä. Üürendi gagauzlar için, meraklandı, türkolog olarak başladı aaraştırmaa. Siz ne bilersiniz o bilgilerdän, angıları baalı gagauzlarlan? Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskaya ne zaman, neredä işider ilk sıra gagauzlar için da baalanêr, bölä meraklığını çeker Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın gagauzlar? Büün üüredicilär hepsicii biler Pokrovskayanın biografiyasını, üürenicilärä dä vererlär. Ama tekrarlanacam, zerä o hakkında, ani lääzımnı büünkü gençlär bekim taa suvadan neyäsä danışêrlar. Ama Pokrovskayanın duuması 25-inci yılda, 1925-inci yılda, mart ayın 18-indä. Ki bu yıl o tamannayaceydı 97 yaşını. Ama ölä çıkıştı, ani onun aylesi pek ayırı bir ayleydi. Bilim uurunda pek, bobası, o tarihçiydi, o religiya, din muzeyinin çekettirilmesinin başındaydı. Temelini onnar koyduydular. Da o hem muzeyi, hem çok üüretti. Ölä çıkıştı, ani o 36-cı, 37-nci yıllarda, zor vakıtlarda, 36-ncı yılda koyuldu ona bir damga, ani o kiminseydi ardına gitmiş, kiminseydi bir duşman, neseydi bir duşmanı arkaya almış da onu da alêrlar da repressiya. 36-da onu kaldırêrlar, bobasını, sora 37-dä dä Lüdmila Aleksandrovnayı anasınnan. Lüdmila Aleksandrovna düşer Başkiriyaya. Düşer bir sapa bir erä. Bir yıl orada hiçcik, pek zormuş. Da bir yıldan sora düşer Ufaya. Da orada Ufada uje varmış nicä üürensin, varmış nicä hazırlansın. Da 12 yaşında nicä gitmiş orayı, ölä çıkêr, ani üürener dili, tatar dilini, üürener başkir dilini. Da açan bitirer şkolayı, okulu, ozaman yazêr Leningrada bir kiyat. Yakışarsaydı, yollêêr dokumentlerini, ani girsin üürenmää Институт восточных языков. Orayı onun bobası kiyatta yazmış, ani orayı yakışarsaydı ora. Orayı ver dokumentlerini, onu üüren. Pokrovskaya ölä dä yapêr, onu üürenmää alêrlar. Da üürendiktän sora, üürenärkän dä onun üüredicisiymiş Dmitriyev, Nikolay Dmitriyev, Nikolay Konstantinoviç Dmitriyev. Da o adam kendisi dä çekettirmiş gagauzları aaraştırmaa. Gagauzlar Sovet Birliindä bir eni bir halk, angısı hiçbir şeycik onun için diilmiş belli. Da Dmitriyev söleer Pokrovskaya, istärsän, var nicä tutunasın gagauzlardan. Da 48-inci yılda Pokrovskaya siftä geler, biri, nicä deerlär, полевая практика, da gider ekspediţiya Vulkanişä, Vulkanişin dolayına Çeşmeköyä. Çeşmeköyä. Da ilk pek zor yılları o gördü halkı, o vardı nicä o halktan atılsın, desin, ani yaban, desin, ani dilencilik, desin, ani fukaaralık, ama o o kadar ürektän sevdi. Da her yıl, 10 yıla yakın her yıl, her yaz gelärdi da material toplardı. İsteerim sölemää, ani Pokrovskaya geldiynän buradan, sölediniz, fukaarılık, nevoyalık, ama o insannarda evlerdä yaşardı. Bir ayleyä erleşip tä, insannarlan barabar yaşardı, onnarın hergünkü yaşamasını görärdi, aaraştırardı, toplardı. Büün, alarak esaba onu, ani bu insan gagauzka diil, gagauz dilini bilmeyän, hem bu kadar zenginnik toplayan gagauz leksikologiyasının tarafından, gramatikasının tarafından, bu şaşılacek bir iş. Pek çok gezdi, pek çok ekspediţiyalara geldi. Bilerim, ani diil sade 10 yıl, ama taa çok geldi hem O atlatmadı, bän dedim, ani 10 yıl, ani o hiçbir yıl da atlatmadı, her yaz gelärdi. Muzeyä, muzey şansora varkana uurardın muzeyä? A muzey çekedecek, ani Karaçoban genä danışêr Pokrovskaya. Da söleer, ani var neetim bölä. Da Pokrovskaya annadêr Sevtä bobası için. Nesoy bobası zeetlär çekmiş çekettirmää o muzeyi. Ama nesoy faydalıymış o iş sondan. Da açan Karaçoban sormuş, nicä siz düşünersiniz, lääzım mı? O demiş, ani düşünmeyin hiç, bişeycik, hiç şüpeyä koymayın, bişeycik, tutununuz da yapınız. Da yardım etti hepsinä, ne yakışardı. O kendisi dä, Karaçoban hiçbir bibliotekada, her, gidärdi aylan, gelmärdi evä, o bibliotekalarda material toplardı. Pokrovskaya ne bulardı, o da yapardı kopiya, orada tipografskaya kopiya yapardı da yollardı herbir dünnedä aaraştırıcıların yaratmaları, angılarında barlim nesaydı, barlim bir laflan katılêr, anılêr gagauzlar. Da temeli onun pek büüktü, yardımı temel koymaa. Görersin, muzeydä dä var Pokrovskayanın eli. İsteerim sölemää, ani 12 yıl geeri, açan geçindi Lüdmila Aleksandrovna, braktı bir kiyat mı, ani gömülsün Beşalma küüyündä, onu gömdülär. Osa nesoy oldu bu iş? O yaşamasında onda vardı birkaç kiyat. İlk kiyadı yazmış taa Dmitriy Karaçobana, hepsicii islääydi, 80-inci mi, 81-inci mi yılda. Ani deer, yazmış, ani Karaçoban, sän taa gençsin, sän taa küçüksün, onun için benimnän bişey olarsaydı, ansızdan olarsa bişey, Beşalmada, isteerim Beşalmada olmaa, gömülü olmaa. Mezarım olsun Beşalmada. Mezarım, dooru. Da o, ama o kiyatta. Yoktu o notarialnıy bişeycik. Sora o açan geldiydi Karaçobanın duuma gününün bir tombarlak bir datasına geldiydi, muzeyä gitti, oraya mezarlaa gittiydik. Da bendä var videoda yazılı. Ani Karaçobanın mezarının yanında Pokrovskaya deer: ya ne raat, deer, burada, nicä, yakışarsaydı, beni dä burayı gömsünnär. Ama onnar, nicä deyecez, aazdan. A notarialnıy o yazmış uje bitki yıllar, yazmış bir zaveşçanie, ani Moskvada, yaşardı Leningradda, ama Moskvada olsun gömülü Donskoye kladbişçe, kendi lelüsunun yanında. Da ölä dä açan gittim onun ölüsünä, o zaman bana pek yardım ettilär, birkaç kişi pek yardım etti, onun pek adını isteerim sölemää. İlk Nikolay Makaroviç Stoyanov, İlya Pavloviç Çolak, Mihail Makaroviç Formuzal, Anna Harlamenko, onnarın yardımınnan, onnarın desteennän. Bän gidäbildim oraya. A sora da lafettim otets Dmitriylän dä Çadırdan, Keoroglu. Da onunnan tölä bir biz danıştık. Da ölä çıkıştı, ani o dedi, ani biz istedik onun külünü pay etmää Donskoye kladbişçe, ama açtık bir laf. Olarsa islää, olmarsaydı, da söledim ilktän sayım sensellerä. Sora Pomana da söledim hepsiciinä bilim insannarın, onun dostlarının arasında. Da o kadar da hepsicii beendi bu ideyayı. Da hepsicii dedi, ani lääzım olarsaydı, lääzım olarsa yazmaa, imzalamaa, nesaydı, biz kayılız. Da toplayacez podpis da, lääzımsaydı. Ama o lääzım olmadı. Zerä Maksim İosifoviç Pokrovskiy, onun plemänniyi, kimä düştü kvartira, kim, neysä, nasledstvo. Averiyalı kimä kaldı. Kimä taa çok kvartira deyecez. O o da açtı laf. Da orada hiç kimsecik, nicä deyim, genä hepsi kayıl oldular. Yaptılar iki urna. Birisi gömüldü Moskvada, birisi dä getirildi, poezdlän götürdülär Moskvaya, a birisini dä bizim veşalmalılar ilktän verdilär bizim Tanä, benim kızıma. O balkonda tuttu o urnayı iki afta. Da sora Mişa Boyko, o gezärdi taman reyslarlan Beşalma, Moskva. Da o getiräbildi. Da oktäbri ayın 24-ündä 2009-cu yılda oldu, ofiţial gömdük onu Beşalmada, Karaçobanın yanında, te o erdä, neredä o söleer, ani burada o kadar raatmış. Lüdmila Dmitrievna, bu lafları alarak esaba, burada o kadar raat. Sizin bakışınıza görä, ne baaladı Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayayı? Bu raatlık Beşalmaya mı? Osa nesoysa bir ruh baalantısı mı vardı Beşalmaylan onda gerçektän? Onun kendi aylesi yoktu. Onun sadem lelüsu, lelüsunun uşakları. Da bizi o sayardı akına nicä kendi uşakları gibi. Uşakları gibi. O bütün halkımızı bizim pek sevärdi. Onun ilk gruppası, açan o üüretti universitettä, o ona deyni nicä kendi uşaklarıydı. Onnar orada, may demeyecäm, ani yatmardılar o kvartirada. Onnar bolniţada gidärdilär onu dolaşmaa. Onnar hepsicini yapardılar. Ani kendi sevgisini göstermää deyni üüredicisinä, a üüredicisi onnarı hiç, nicä deyecäm, herbir kiminnän dä o lafetmesä, hepsicini anardı. Bitki günädäk hepsinin tutardı aklında kendi ilk gruppasının üürenicilerin, studentlerin labını da, adını da, duuma gününü dä. Nu, bekim diil hepsinin, ama te o, kim ona halis taa yakındı. Komrat devlet universitetindä çalıştı Lübov Aleksandrovna Pokrovskaya 90-ıncı yıllarda. Studentlär büün dä akıllarına getirerlär Lübov Aleksandrovnayı. Hem isteerim sölemää, ani universitettä çalışarak da pek çok çalıştı yapmaa gagauz gramatikası için, gagauz leksikologiyası için. Bizim masamızda büün var el yazıları. Bu el yazılar Lüdmila Aleksandrovnanın mı? Bunnarı ölä çıkıştı, ani açan pay edärdik materialı onun kvartirasına, belli oldu, ani kvartirayı sataceklar. Da Pokrovskaya herbir polkasını, şkafların polkasını kimä sıydı adamış. Onun herbir şkafın, herbir polkada vardı tölä bir yapracık, da yapracıkta yazılı, kimä bu polka, kimä bu polka. Da bän bilerim, ani bizä ilktän o dediydi, ani bütün arhivimi verecäm Beşalmaya. A sora bitki-bitkiyä çıkêr, ani вообще bana bişeycik yok. Muzeyä bişey verilmeer. Ama Maksim İosifoviç, o denemiş beni, bakalım, bakacek, naşey yapacam. Bän nesoy, bän reakţiyamı, aha. Da bän susmaa sustum, ama sora dedim, deerim, yalvarêrım ki bu aaraştırma, bu materiallar hepsicii yok nicä olmasın te kunstkameraya. O yaşadı, o yaşamasında taa kunstkameraya verdi kendi aaraştırmalarını. Akademiya, o taa kendi verdi, kendi imzasınnan. Da deerim, a muzeydä yok bişeycik. Da o tölä gülümsedi, da o sandı, ani bän istämeyecäm. Da çıkarêr bir yapracıı, da deer, te bunnar te sizä. Da bizä düştü birkaç papka. Orada yazılar, el yazıları, notalar, hem dä diplomnar, onun baaşışları, kiyatların birazı, hem dä biraz da portret. Onun bobasının arhivi bana düştü. Ölä çıkıştı, ani. Da te burada te, açan o gitmiş, gelmiş 59-uncu yılda, Dizgincedä işlemiş, yazmış Gargalık Nikolay İvanoviçin сатирические сказки. Herbir nesenin bitkisindä o kendi annotaţiyasını yazmış. Ani nicä insan annatmaa annatmış masalı, ama onun nasaatını Pokrovskayadan. Da bu şindi masalları toplarmış. O türküleri toplarmış. Kendisi kendi elinnän notaları yaparmış. Ama vardı annaması, onda muzıkalnaya gramota vardı. Da, da. Onun çok kendi muzıkası da vardı. Da te notaylan, bu onun, deyecez, çernovikleri. Bundan o toplamış pek çok. O toplamış diil bir üzlük kiyat, diil bir üzlük türkü. Ama bitki-bitkiyä o çıkardı, tipardan çıkardı te bu toplumu. Bu toplumda var plastinka bitkidä. Da ne girdi o plastinka, te burada te, burada hep o türkülär, hep o notalarlan, ama uje tipardan çıkarılı, nicä lääzım. Bu türkülär hepsicii toplanıldı gagauzların küülerindän, insandan. Çünkü görerim, ani halk türküleri gibi bir şey yazılı, ama şaşılacek, ani nota tarafından da, muzıka tarafından da o bütün yaşaması varmış, annaması, hem bu taraftan da gerçektän zengin bir material toplamış. Var mı kolaylık bän bu plastinkayı sesletmää, bakmaa, nesoy türkülär, kimnerdän yazmış? Varmış, onu geçirmişlär elektronnıy varianta. A, o var, sıfra variantından da var. Gerçektän bunnar pek paalı materiallar. Pek paalı. Hem dä istedim sölemää, ani o bütün yaşaması pianinoda çaldı, fortepianoda. Fortepianoda çaldı. Da pianino da pek beenärdi. Ama yoktu her kerä pianino, açan gidärdi bir neresiydi. Ama fortepiano onun evindä vardı. Da her kerä açan biz gidärdik, kim gelärdi, o kimär sıra yoktu ne lafetsin, o taa çok çalardı, o taa çok işlärdi o fortepianoda. Lüdmila Dmitrievna, bu el yazılarını var mı kolaylık büün tiparlamaa, bölä bir fikir vardır mı geçtiin, ani kalmasınnar bölä masalar üstündä, arhivlerdä, fondlarda, ama olsun bölä bir народное достояние, halka deyni bir şey, ani Biz Tanaslan düşündük. Var bizdä plannar bu uura. Ani çünkü onnar gerçektän o kadar zengin, hem zengin ondan, ani onnar Bunnar hepsicii var kiyatta. Bunnar el yazıları, ama tiparlı var, ama zengin ondan, ani Lüdmila Aleksandrovnanın elindän onnar yazılmışlar, hem bunnar gerçektän unikal. Biz düşündük bunu, ama ne zaman, o bizim plannarımızda var. Burada te taa yazmış, ani о посиделках. Nicä derneklär geçärmişlär, laflarlan, nicä, kim nicä danışêr, kim nicä yaklaşêr, kim nesoy laflarlan biri-birinnän lafı çekettirer, kim nesoy temalar annadêr. Bunnarda bekim var ölä materiallar, angıları bir erdä taa yok da. Bän hepsicini, biz hepsicini taa aktarmadık. Orada papka. Büük papkalar. Büük papka, aha. Ama te lääzım bir Ama mutlaka lääzım oturmaa, aaraştırmaa, çünkü genä dä onnarın, bu el yazıların içindä var nicä peydalansınnar unikal materiallar, angıları şindiyädän taa aaraştırılmadı hem bakılmadılar. Açan ona meraklıydı bir insan, o yazardı insanın yaşaması için. Te burada te bir, bu yapracıkta Lefter Nadejdanın. O işlärmiş kilim fabrikasında da onun annatmakları, nicä kilimnerdä işlärmişlär. Te burada te taa bir masal Karbaleya küüyündän 61-ci yılda yazmış. Burada yok çok. Yok çok, ama te naşı var ya, akına, ani onnar orada vardı, var onun kendi manileri dä. Da ölä çıkışta, ani Tudor Arnaut açan yapardı kendi aaraştırmasını manilerin temasına. O zaman bän verdiydim, сканировать ettim dä verdiydim ona, da o kullandı kendi doktorskisindä Pokrovskayanın da manilerini. Lüdmila Dmitrievna, bizdä var fotolar da. İsteerim saa ol sizä sölemää, ani siz yardımcı oldunuz bizä, o fotoları verdiniz. Şindi bän isteerim, bizim yardımcılarımıza koysunnar bu fotoları. Biz komentariya yapacez, kim resimni bu fotolarda, siiredecez. Şindi yardımcı olsun bizim tehnik grupamız da, bakalım. Bakalım, portretlär. Te burada anası, bobası. Bunu diil çoktan biz bulduk o portreti. 50-ci yılda Pokrovskaya kendi grupasınnan Çadırda çıkarêrlar kinoyu. Bu açan bitkinci kurstaydı, bitirärdi edebiyat institutunu. 91-ci yılda biz gittik kızımnan Leningrada da buluştuk ona. Te burada universitettä. Universitettä. Burada выпускной группасы. onun Sevgili grupası. Burada onun kiyadının olduydu prezentaţiyası da, prezentaţiyadan sora olduydu. Burada biz, İvanna Dmitrievna Bankova, Mileva, bän burada, biz gittiydik, açan 50-ci yıldönümünä ana dilinin yapıldıydı orada. Burada da İvanna Dmitrievna. Hem dä Valentina Georgievna. Bu biz uje 2007-ci yılda. Orada olduydu bir konferenţiya, otets Dmitriy gitti, Mariya Mercanka gittiydi. Orada oldu bir buluşmak genä. Ama şükür, ani korunmuşlar fotolar. Lüdmila Dmitrievnanın elindä dä vakıtlan peydalanmış o fotoaparat. Da siz yapmışınız bu fotoları da, çünkü onnar gerçektän unikal işlär. Lüdmila Dmitrievna, bän isteerim sizä saa ol sölemää, ani koruyêrsınız bu zenginnikleri hem Lüdmila Aleksandrovna Pokrovskayanın adı elbetki unudulmayacek, o istoriyamızda kalacek, o bizim aramızda bulunêr. Şükür, ani varmış bölä bir insan, angısı koymuş kendi yaşamasını gagauzluk altarına, taa bir kerä tekrarlêêrım da, bu kadar çok faydalı işleri yapmış, aaraştırmış, tiparlamış gagauz gramatikası için pek çok, pek zengin materiallar. Onuştan bizim borcumuz kullanmaa hem korumaa, elbetki. Kullanmaa, korumaa. Bän isteerdim sade bir nışan gibi tölä sölemää. Var büünkü gündä insannar, kişilär, angıları kötüleerlär Pokrovskaya, ani o dilimizi çevirmiş rus, deyecez, rus dalgasına, rus formasına dilimizi bizim подогнала под русскую форму. Ama bän isteerim sölemää, Pokrovskaya ilkti. Da te ne kadar o yaptı, büünkü gündä yok kimsecii, kim diiştirdi o formayı. Diiştirsinnär, yapsınnar, işlesinnär, hep ölencä Pokrovskaya. Da kendi yaptıklarınnan göstersinnär, diil kötülemää deyni. Ne prosto yaptı Pokrovskaya. Ama te, o yaptı islää. Ama sän yap taa da islää. Da sän göster, ani te burada yannışlık, burada yannışlık. Pokrovskaya ne yaptı, onun paası büünkü gündä yok. Te o, kim kötüleer, o kötüleer. O ya ki çok görer, ya ki dä bän bilmeerim, ne onun fikirindä var, ne neetlän o bunu yapêr. Ama sade kör görmeyecek bu büük mirası, angısını braktı bizä deyni Pokrovskaya. Lüdmila Dmitrievna, bän isteerim sölemää, ani insannar, angıların var annaması gramatikadan, bu işi hiç yakışmêêr sölesinnär, çünkü rus gramatikası hem gagauz gramatikası, o iki ayırı dünnä, onnarın arasında baalantı beki dä var, ama o bir tenecik gibi, bir ufak tenä gibi. Onuştan bu işi, elbetki, sölemää deyni biraz lääzım başka taraftan da bakmaa. Taa bir kerä isteerim saa olasınız söleyim sizä, ani buldunuz vakıt da geldiniz. Saygılı seyircilär, sizä dä saa olunuz, ani büün bizimnän birliktäydiniz. Aramızda yok, ama şükür Allaha, ani varmış bölä bir insan, angısı aaraştırmış, angısı brakmış bu zenginnikleri bizä deyni. Bizim borcumuz büün kullanmaa hem, elbetki, korumaa hem brakmaa ötää dooru bizim evlatlarımıza. Hepsinizä saa olunuz, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan. Gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.